Non alom social media, Facebook along viral pik. Ilitum Karbi Anglong MP Amarsing Tisso. Karbi Anglong MP Amarsing Tisso ke nelitum ani Karbi Anglong DC Nirola Phangchopi. Nirola Phangchopi achorlo MP Amarsing Tisso ke. Nelitum amelo. Pini Karbi Anglong MP Amarsing Tisso alangli anu kaprek arloso pen kelun kekan ari che-ot dongsi kacharting ajat. Lasi nanglitum lang Lasi neli labangso achatai along pen pini nelitum ame Amarsing Tisso aphan kipuji abang ke lapulo. Nangli jongsi non kevangjilang sitame, non ason athak neli ni dokoksi nangli anut kaprek pen arloso nangli ri che-otsi kacharting lapen kekanlin pulo tangte, nelitum ke non kevangjilang nangtheklong pulo tangte, nelitum Phangcho an tame chingrumsi nangliphan abang ke isi alam abang ke nang-arju nangkokpo lapen nang-ingsai nangkokpo. Jongsi lapu klembom le pulote, athe neli ni dolang lapen neli ni dokoksi nangli anu kaprek pen arloso pen kacharting, nangli ri che-ot dongsi ning kachodok ason film kashooting lin, lapu ajat abang ke klemkledet nangji. Athe nelitum ta nangchelangdun ai. Nelitum Phangcho asor tame nelitum jutkok kali. Lapen nelitum aPhangcho asor sitame nelitum ta keludet kali. Lalo nangliphan nangpuji abang ke. Lasi neli ni ke athikpet lapen ahokpet pen lapen ha bihe ko pen tame alangli ke keduk pensi non arleng ethe keman. Non Karbi Anglong DC an sitame lake alangli ha bihek pen api apo alam kecharju pen ajoksi lapen amethang chepaduk pen ajoksi pini Karbi Anglong so-arloso angbong pen DC keman cheng ke nelitum ani Nirola Phangchopi henlo. Lake kedamtang dak Dolamara along Phangcho Chingrum Amei along tame alangli vanglo lapen nelitum chingkilonglo, alangli bihek pen akeduk kesung alam tame alangli chethanlo lapen non Karbi Anglong DC keman unthek lahai aputhak tame netum apei apo atum ahirjumelo, netum acheklemar ahirjumelo pusi alangli ke chipu tekanglo. Lapen anchot kali, alangli non nelitum angjir Nirola Phangchopi, alangli non penan sopo kedo an sitame nelitum ame Amarsing Tisso sita alangli Karbi Anglong Autonomous Council along inut revenue EM alangli arpu denglonglo. La anchot kali, non Karbi Anglong MP anta manlonglo. Lake kopai kemelo. Netum ta chihoklo, Phangcho asor tame ning charongdunlo, kopai kemelo. Pini alangli chor tame Karbi Anglong Autonomous Council along ta revenue EM arpu ta enlonglo, la anchot kali rat atum aning doksi MP anta pemanlo. Sitame non MP kemanthu apor un abangke je kopi tong aning arong chipi ne, MLA kehai lone, MP kehai lone, aning arong chipi. BJP election kehailo pu aning arong chipi. Neli ni Nerona aphan chiponpe pin pensi, ha anu kaprek arloso pensi, kelun kekan, ari chi-osi kacharting aja. Apotsi netum Phangcho asor ta labangso video pen ke chelangdun ai. Lapen chitherak meme. Nelitum ke hala anu kaprek arloso pen kanli noi. Hala anu kaprek arloso pen ari chi-ot ra charting inoi lapen film shooting inoi. Rat athengno kan inoi pule nelitum ke neli ni Nerona aphan kepado kali. Lapen pini Karbi Anglong arat atum an tame film shooting inoi. Bang arloso pen nangri chi-ot ra chartingli noi. Kanli noi pule MP kepaman kali. Non ke hala parliament along, hala assembly along, lapen hala cabinet amei along do-an kopi pisi Karbi arat atum akar-i ke kachesongdun nangji, kethandun nangji, ha parliament along kachedandun nangji, lahai aphan kebikoksi dak Karbi Anglong along BJP kehai aning arong kachipi, o komat asarpimar thedup pen lone, ari chi-osi kacharting, kekan lahai si klemrong. O lason aphan le Karbi Anglong arat do-an tame MP kepaman kali mati. Film shooting noi. Ha arloso pen kan noi. Hala anu kaprek pen arloso mardom pen kan hurhur noi pule MP kepahai kali ke mati. Sitame non abangke laso MP kepahai ta, non abangke ma komat mat arloso pen isi kacharting lin, kekan lin. Ilitum avideo theklonglo mati di. Ari chi-osi kacharting, hala kacharting anta chekoi thopthaplo. Ingnek ta meme, lapen ining jangje ta meme. Ingnek ta meme, lapen ining kang ta meme. Ining kang ading pen lahenlo, neli ta Jiten Phangcho apotsi Phangcho ke, neli so angjir aphansi ke-enlo, MP Amarsing Tisso ke apotsi chelangdun ai. Lapen ining jangje dung. Neli ni dokoksi anu kaprek arloso pensi ari chi-osi kacharting, kekan lin, le pute, kopusi kechelang mepo ante. Chelang ailo lake. Lake Phangcho asor aphan langplotsi keklem lake. Lapen Phangcho asor ke thangta nangvi thekthe pu tong kematha ma la. Si lason cheplangver pulote, lason jongsi viver pulote, neli ni dokoksi lasonsi non kevang ilang ta theklong thapre pute, netum Phangcho asor ta nanglang dingde. Lapen netum Phangcho asor tame nangpuvekji lake. Laso achatai along pen nangpulo. Chinghon amei aphan ta choningrilo, non kevang ilang abang lason bang arloso pen charting thapthap, kan thapthap re abang nangne. Nangchelangdun non dak lapen therak meme, nanglele therak re ta netum ke therak duklo. Lalo, lasi, non ilitum angjir, Nirola Phangchopi, Karbi Anglong DC ke bang klem ta klem pamelo, ha komane apinso pen kanun thapthe, ha mane arisomar pen kanun thapthe, ha nane arong aje alongsi kandun linre lason nangpachapi pen nelitum ani ke. Nelitum ani ke, ha kopine tangho, ha son kehai tangho, party kehai tangho, ha ne lason arong bohong pura, ha mane arisomar pen ari chi-ochos nangkacharting dun thap nangkanun thap pu nangklem pipe. Lapen ha mane asarmar pensi nanglundun thapret, nangkanun thapret, ha nane chebam thapret. Lason ke nangklem dunde. Lasi neli ni ta klemkle, nangli ta klemri. Nangtherak rak un-e, lapen nelitum ke nanglang ta nanglang dingde. Neli ni ta lason nangklem pipe, nangli ta lason klemri. Neli ni sitame bang pen ari chi-ora, bang apinso pen kacharting thap kekan thap ke nangklem pipe. Pini arni ta neli ni aphan ke netum theklongle, nangli sitame non apor abang ke lason non lason athak bang arloso pen nangri chi-otsi, bang arloso pen nangli ri chi-otsi charting thapret, kanlin thapret pu ajat abang ke nangli ta klemri noi. Jongsi non kevangji lang ke lason klembom, nangtheklongbom pulote, nelitum Phangcho asor tame nangpulo je nanglang dingdelo, Lapen nangpu nangkokpo, lapen nang-arju nangkokpo. MP aling kalilo. Lasi nelitum ke pu aparty, pu aparty dang chinongne, Noksong along alam abangke charvu nangne, lapen Noksong abangke cheber ta nangne. Non abangke nelitum aphangcho atum aphan ke lapu lapa angjir, lapu lapa angjir achiklimar ke pu aja nangnaklo. Lapu lapa achiklimar ke pu nangnaklo. Thangta nangvi thekthe, thangta nangpu thekthe, nening hal na chepleng ta chok. Non ne MP lo apot pu alam abangke Noksong angbong ke ilitum chipu nang, lason abangke chiklem nangne. Lalo lasi labangso achatai along pen nangliphan nangchoningrilo. Neli ni tame bangke klemtapte, ako nangli ta klemtapri. Lasi nangli tame Karbi Anglong arat atum MP nangpahailo. Hala kopisi nangli kam keklemji ma, klempinon. Nangli nong charlinon. Lapen nangli MP klem ahut, MP kikhibom ahut le ajat ason tame Karbi arat atum aphan paplengpinon. Labangsi kenangpo. Hala bang arloso pen kecharting thap kecharting phru. Ari che-otsi kecharting ta pachokche ha chetong derdar. Chekoi tham thum, lapu ajat abangke nelitum tame nangchelangdun dak. Lapen Karbi arat tame lason klemnoi pu aphan le nangliphan MP nangpahai kali. Lahelo neli ahin pen nangliphan nangkachoningri abangke. Non pen abangke lason abangke klemrinoi.